mér finnst svo skemmtilegt að fólk þurfi aðeins að staldra við myndirnar, pæla í þeim, vita ekki endilega hvernig það eru teknar. Mér er svolítið gaman að rugla í hausum. Minn stíll er ótrúlega kaotískur og frjálslegur og mjög litríkur. Það kom eiginlega fátt annað til greina en að vinna með litina í regnbogafánanum. Það er svo tákgrænt og þýðingamikið. Og saga fánans er líka ótrúlega skemmtileg. Það var hérna í seinni heimsstyrjöldinni. Þá voru samkynneiði karlmenn. Það var sett á þá hérna bleikan þríhyrning. Löngu seinna þá er þessi bleiki þríhyrningur tekin upp og hérna notaður í réttindabaráttunni. Það var ekki fyrir 1978 sem að þá maður, Gilbert Baker, sem kom með regnbogalitina, eða hugmyndina af regnbogalitunum. Og síðan þá hefur það verið notað. Ég svo sett málaði fánan, setti síðan gróður yfir hann og setti síðan gler og til þess að fá hreyfingu þá hérna leti vatn flæða yfir myndina. Ef þú rýnir í dropana, þá er svo sérð fánan í endurspegluninni. Já, ég vinn myndirna mínar ekkert svo mikið, bara finnst skemmtilega að prenta þær út og gera eitthvað við þar frekar en að gera það í Photoshop eða eftir vinnslu. Mér finnst ekkert ljótara en of unnar myndir. Að þú veist, það tekur svona töfrana af. Mér finnst maður alveg þurfa að berjast fyrir því líka að ljósmyndin geti verið list. Ég heiti Anna Maggi og er ljósmyndari.